Adingku bakal. Saya baru lanjutan. Saya baru lanjutan. Apa dia berarti? Bakaran. Hai, brother. Selamat datang. YouTubers, YouTubers.